Hatlamliba nupidu asuki matik otpire haiba hospital gi report ki matung ina khangli nupidu mapi kami hakchangi kaya tungdaba dress sele haiba gi dama nupidu ijat manganduna hatopani hairadi chunggadra wafam amasu puthokjege pisak pikliba angang da rape tawriba thokliba thodok wathok mayam side angang dubu mapi komi maram chatkami haibagi oigadoribra siriba nupidu gi matangda magi maikaidigi mot phongdoknare nupi ma oiraga phirol kamna seladi nupa duda lauro law haina invite tobaga chamanadro atopa madana nupi noina setli bachari bado ubada hangoi tuko chaba phawre lemna leiragadi thokliba problem se thokloi dabane nupa no shu angak bane noina hekta hauradana rape haiba poche leidong nate lambi da chumna chachari ba nupi do nupa noina rape tawrudragadi thokliba pumba se thoklam da basu ye atopa nupi khaina haire nupi na nupi bu hanthana yengbagi mawong amada lairik tamine thabak tawrini haina foreign saraga leibai thokli ngaktane matat marang do setradi nupa na hoba kai sungam loidaba ho phanekte hin balekta bane magi thokpa status thagat nei post taw nei opinion pi nei marak asida chumba su yawi lan basu dum yawi khandok pham khangde chumna comment piruragadi onchinduna chage hairakani aduna thoina comment pinade achumba posu aranba posu magi status ta share tawnei mingonda uhanei makoina hainingbadu masini thokliba thodok sigi matangda aikhoisu awaba saruk yajari haibagumbani mahai khatna basu yauri phajena viral chatle haujiki phongphong saba paw hairagadi asini ban tawe lambi thingjili are po wafam ama lekhai tana haidrima khai akan ba khongjang chathari video namliba television channel amagi camera mamangdani luxury base impact bigini yaragadi wafam anga tara khaktang thambisi mayam maraktudagi wangang bahai bibi molana sengna mihachi gi matangdagi ajaningde thakdok sida siriba nupi macha mona hairi bise yamna nangba imung amadagini mamaga maga khaktang tarak panjabani adubu sumna minungsi leitan hatokpi baside imungi misole haibagi kanana su irang sagalalo haibagira sengna khangdre aduna mihatpa puthokpiu mihatpa budandi phanganbiu losinduna thambigano natrabade khongjangasa leibak miyam punna lepa leitana jangsan haida mami gi thongda khanganjari TV channel gi news singda praja gi apamba mayam atat akham leitan hairi paudo manipur gi CM sutari thokliba thodok wathok mayam se karamne yasinaba purakani khanbada aikhoi ki kokse tangbada loirabani kanthok tuna chatpasu yaroi kalure kari haini leibak ki mapi mapaina yingsin bhaibase soidrabani yingsilu haina lakliba pokthang singse aina yariba makai laushin batai wa khanari neinari phamnaiba ke thodok sigi matangda kopni yingsinaba hainari chairak sida achumba haiba praja mayam su yaudaba nate achumba khara khanna bagidamak mayam da kana bo hai kaya su haibi yaure marakta mayam langba chatpa party da yu thakpa dress akauba chelaga chatpa mayam ga hau ya langminaba nongminaba siga rep siga mari leina hali sigarigino mayam se mukta khantharaga yingbiune siriba misi sigi matangda naina basi tokpiraga khajikna thaina mindset ki matangda su khara khajikna na sigadorage atopa kharana masagi apambagi matungina tongsala lalaga nungaina independent oina lechegi haiba mi kaya aduga mana rep haibani ani sigi mityengse atuki mati khenagre khatlena hairiba dress suit jadaba akau baseli hairiba nupi khudima rep haibase pamlam gatra pamlam loi adudi prostitute nupi kayana su yaba ngamlam loi masagi ayaba yaudana nampu sasonda ngamme haibagun sexual intercourse taunaba hotnaraga kamaina dress suit jadaba kobasiga kamaina mari leina halino nupi amatana rape tobi haina invite toruba amatana te nupa noigi naralnani masana yadana rape tobi bagi khana sinana sairaga dress ki matang putholaga ngangna leirene
Masana diyadana migi lamlanbi machaduda masagi sexual desire phau control to bobhong amdaba mi du sani sa makoi se sanate min haishiro taibang sida leiriba nupa ayamba magi nupi nataba atopa lamlanbi nupi kya puli ngaumine langmine enjoy tawe nupi shingduga madu punbada masada rape tawnimbagi wakhal khandraba mido taseng laba nupani nupa asengba wakhal leiba nupi bu ikai khamnaba dress ki matang da nainabino rape ki matang chathabiu nupi ki dress tangak tasu blame tawbino rape tawriba nupa singda hullagoi na ngangbiu nupa noina rape case heng kathanbani noina phaba wakhal khallade rape case masing soidana hantharakani sigi posi pabiraga nupi singda dress akobu selo haina insinbani khanbiganu afabadu lakshin biu haibani phattabadu di tabirurano ima leiramdrabade aikhoi taibang sida leiramlisai leiramdrabasu yai ima leiramdrabade aikhoi taibang sida leiramlisai leiramdabasu yai ima hairisingdo nupi ngaktane nupi bu respect utbiu thagalikleba posi uraga mayamdu gyan kharadi lakpagum tawri mamai makukti samnadana ngangba yare na pangangangbadudi sengna tabada haina bawali achumba haiside mayam su loina taningbani semjin sajinba wahaina tabanina mayam punna thagane afaba comments kangta pisinai luribade madunate siriba nupisige langla langjin amata puthokpa ngamdaba sisu yamna laibak thibani mayamna lauri social media gi khuthangda asukoina losinduna thamlibase mihatpudo phamnaiba singi manungda yawbro moigi mari leina sing yawbro mihatpa putho aikhoi gi dabi phangdrabade khongpham chetna lepchakhigani praja miyam aikhoi gi mitta sel kharana uchaibadi yar leibanga ke hairabade praja bu yengsinu praja na haibata biu aikhoi buluna nuksina khangadabani nakoi gi bot gi matam takhak shampati utuna sel khara ulaga michang sang khombalak pigano asigumba miyam gi isusida mating pangbiu yengsin biu bot gi matam du ta khangakani noi boy khoina kaya gi matik support tawi haibado ikut lan thoraklabade mikut lan thoraki haiba pawro amasu leibani prajadi nungsidana praja nungsiba sasinaraga manungdana phattaba ichelaga aikhoi bo otpigano aikhoi khangba wari we want justice for Mona we want justice lauri khongle irang nemthau haibi yadri lambi chatpa thingjeli somdana kamdari jati du luhungbagi wadu kanna daksilai punshibana jate hanadigi hainaduna leirabawani aikhoi di soijadre haiduna leirabani jati noi khange aisu khange ichanupa sina kayam hek pamjarurabanu khangde takkibasina ai leifam japam khangdrabani thabaka tawpham khangdrei punchiba kaptu paikhale cha thakna wari sasi paikhalo jati su noktuna kaptu paikhale punchibana makha tarei haujikti leiba ki ranga chawba masu leiribanina irang sek nemthabaga tawrasu tawsi aigi chanupide mai su tamlibanina sigi sumaga kapna wari sada yade mapane haiduna ichana pamdana giri thujinbasu aisu pamde adudani jatina taptharabasu kaiden nawgide adubo aigi mangau thibai chase ai khara senabu wadori mau laklaga krak lakchakrane punchiba hauna nokthorei aigi chade miga phajinduna thambase haini thajadebo nachabu sinabagi matika leiba ngambana jade ingangongna leijabani haujiksu mabuk nabagi seba chakri chatliba haidune kaisu hairamoi mabuk nadom magi thabak tawram torini haying ibungo hoigi oikhraga haite haira thadokpirakpadi yaroiko nakhutchana warakadabani jati sunoi hera thabak haiba haitaba haidude thoidokteda mau oiraga mana thabak pumba loina tawni haibisu leitena mama su leiri aisu leiri aikhoide icha ningol su yokjaba nate icha nupini khanna thamjadori bani haitaba yadaba thabak khara khaktang hayan birau lairik tusu aikhoide leiraga makha tamhanba yaina moina kusi tawjasanu moina apamba tarokba thabakbu aran boigadro mapai ni yare punchiba makalamba minok ama maithongdu da tari magi machanupi amata pokchabi henjagi damak asuk phaba asuk chamkraba imung ama
ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤ ꯉꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯄꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯗ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯆꯦ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯝꯆꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯖꯥꯇꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯖꯩ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯂꯛꯏ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯁꯤꯈꯤ ꯅꯥꯈꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃꯗ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯨꯔꯣꯟꯅꯥꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯂꯩꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯒꯤꯗꯔꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯔꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯅꯣꯛꯑꯒ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯔꯅꯤ ꯄꯨꯝꯁꯝ ꯍꯦꯛ ꯁꯝꯃꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯒ ꯇꯦꯟꯖꯤꯡꯒ ꯍꯦꯟꯖꯥꯒꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯦꯟꯖꯤꯡꯅ ꯇꯨꯝꯃꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯦꯟꯖꯥ ꯇꯞꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯕ ꯇꯦꯟꯖꯤꯡ ꯅꯣꯛꯑꯒ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯈꯣꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯅꯣꯡꯇ ꯇꯨꯝꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯟꯖꯥ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯁ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯩ ꯆꯥꯡꯗꯣ ꯇꯦꯟꯖꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯥꯒꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯍꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯩꯌꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯊꯋꯥꯏꯗꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯦꯟꯖꯤꯡ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯝꯁꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯟꯖꯥ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨ ꯗꯗꯥ ꯇꯦꯟꯖꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯗꯗꯥ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥ ꯃꯈꯜꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯪ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯂꯦꯞꯄꯣꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯃꯟꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯇꯦꯟꯖꯤꯡ ꯇꯞꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯥꯎꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯟꯖꯥ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯗꯥꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯗꯗꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ ꯇꯦꯟꯖꯤꯡꯅ ꯑꯩ ꯅꯤꯁꯥꯁꯨ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯀꯩꯃꯇ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯊꯛꯀꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯀꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯦꯟꯖꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯤ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯗꯗꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯑꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯗꯅ ꯐꯣꯟ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯀꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯕ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯖꯩ ꯇꯦꯟꯖꯤꯡꯗꯨ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯑꯒ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯅꯤ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯗ ꯃꯨꯠꯁꯦ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯊꯕꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯂꯥꯡꯕꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯜꯂꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯇꯦꯟꯖꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯈꯧꯗꯦꯝꯃꯒ ꯍꯣ ꯂꯦꯞꯆꯔꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯦꯞꯄꯗꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯏꯜꯂꯒꯦꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯦꯟꯖꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯄꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯕꯣꯛꯇꯨ ꯇꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯅ ꯅꯃꯪꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯎꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯦꯟꯖꯥ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯇꯨꯝꯃꯨꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯟꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯕꯣ ꯑꯩ ꯃꯪꯗ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯎꯔꯨꯔꯦ ꯀꯤꯕꯩꯅꯦ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯂꯥꯛꯎꯔꯣ ꯏꯁꯨꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦꯕꯣ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦꯕ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯃꯁꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯖꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤꯅꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯃꯨꯀꯣ ꯀꯤꯔꯁꯨ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯎ ꯍꯦꯟꯖꯥꯗꯨ ꯐꯣꯟꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯦꯟꯖꯤꯡꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯕꯣꯕꯣꯛꯂꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯏꯅꯦ
tummagesu tumjaro kuina leigano thengi ko tabro dadana haise tai ahing thengna tumbodo nasa nungai rakla nasa nungai te kaina tawbodo ai leiba ngamdeba inakta leirade aina loina tawba yabani thabakka do lapnabanina khitang nai haina tabase isasi nungai dei henja magi thawai oiriba tenjing do pangnungda nuksijabani mapau tadre khoirang jabani magi da makhalaga haijarak bawadu taraga thamoi du benjei hoi tummage dada su tumugo thengna leigano ai khakta naraga dada na nungai tabadu nate dada na hek kaino matawri tabada nangi marum thapna hingjabi ai digi amaram gane tenjing na aduna bo thamoi ani ke mari hainarini kisi mana gi khrabane lingdana jene bane ba thamo thamo henjana hoi good night ai gi thawai phone do thamlaba matung message sama type tawi aduga thuna thajin khre tenjing da thengna wala legano jigla kani ko ide chinthi base line sawbani ko ai tame machin khumduna nokpagi emoji ma so hapai message to paraga tenjing du mamun nokjei ai bu thajada bai type da bungsu mai sum khrabane nangna ai gi thawai se nangna selaga pukhraga ai bu medium hekta hale masigi nu pise nong manini gi matung ne henja du hanagum wakhal nungai ni leiri charuba uruba khudeng ihau ta haubani ifada fajabani mathot karakba matamoi baga thamoi gi nuksi itildu nong manong magi yening chongba hengkalai anauba number ama call tawsilai hello kana ai gi wase tabiroi haibadudi ai su khangje adubo ai nanga wari sana ningbagi nangna hanjin hanjin brok tawbiraklabasu ikaiba khangda kai nafam da hanjin hanjin yet bai doire sigi hanbada ngakbiyo haina haijegi unknown number dudagi hairakliba khonjel du taraga henjang ngaktuna lepi hangduna lerimba thamoi gi atiyadu machu onkibagum tawkhri wadu makata na haiba haurakringai manoin hangjeli ai somna haibiri boase singna babta jeje kailamda phone ji tawbibanu singna dum haibiyo khonjel aduna ai ge roiba upai haibado loisilakle ngakpida ba haibadade nangi na khutta leire adubu nangna hundok biramlaba pikli beisa sigi khalaga nanga muktade aigi nakta lakhu khonjel du kaplaba sumali khondu isi sire henja du wadu taraga tumin mangduna lei wari ama ningsingduna kai khomsigi khana gyan ta jaba wakhalduna kari gumba khara haigi hotnaringai phone du dagi ichana mama nang halo haina nangi photo call ga kapase ayeng bangam tre